Before I ask you a question, I want to address Dirty Billionaire. I just want to tell him one thing. Dirty Billionaire, una yeye boy, you understand? So you and those nonsense people wey dem say, "Sia kpai, Sia dey here," flesh and blood. You know wetin I dey tell you? Tí bá gba ojú ẹ, tí bá gba ojú ẹ, if I meet you and those nonsense people, tí bá gba ojú ẹ, do you understand? Yeye boy. See you, you wey you go collect juju money, wey your whatever tell you say make you no dress well, make you no dress like mad person. When you go smoke igbo, you dey see things, you dey go high, so you dey see things like mad being. Tí bá gba ojú ẹ, if I meet you, I go slam slam your face for you. Shege. Guda, if you follow flies, na your soul you go bring pressure for there. Guda, make I send some one message, then we continue. Oh, okay.